Муридзабаз ЧӀохъ росу бахъи. Шамил имам чӀахъа шаригӀат лъезе, Шамилил бо чӀахъа тушбаби чӀвазе. Халкъияб кечӀалдаса. 1845-абилеб соналъул январалъул ахиралда Шамилица наиб Даниял СултӀание буйрухъ кьуна ЧӀохъ росу мутӀигӀ гьабизе айилан. Гьесда лъазабун букӀана, ракълидалъун чӀахъал мутӀигӀ гьаризе кӀвечӀони, гьезул росу рагъ гьабун бахъеян. Имамас Даниял СултӀание кумекалъе Къебед МухӀаммадги ГӀинкъа-ХӀажиявги ритӀана. ЧӀохъ росдада аскӀоб хӀодоб майданалда рещтӀун наибзабазул аскаралъ щуго къо бана. Байбихьуда росулъе ГӀинкъав-ХӀажияв витӀана. Гьес чӀахъадерил рагӀи билълъарал гӀадамалги данде гьарун, гьезда лъазабуна имамасе мутӀигӀлъизе кколила. Байбихьуда чӀахъадерица абуна жал рекъел гьабизе разиял ругила. Амма Агъларханасулги цӀедехӀдерилги кумек тӀаде щолеб букӀин лъайдал, чӀахъадерил чӀухӀбуз ГӀинкъав-ХӀажияв хӀакъир гьавуна ва росулъа къватӀиве къотӀана. Даниял СултӀаница хӀукму гьабуна тӀадеги кӀанцӀун ЧӀохъ росу бахъизе. Имамас Даниял СултӀание кумекалъе ХӀажимурадил аскарги битӀун бачӀана. 24-абилеб февралалъ наибзабаз росулъе гьужум гьабизе байбихьана. ЧӀахъадерица ахӀи бан, гьезие кумекалъе рачӀарал цӀедехӀдерилги гӀахущдерилги милициялъе нухмалъи гьабулеб букӀана майор Оленичица. Гъумекдерил аскар Агъларханасул нухмалъиялда букӀана. ЧӀахъадерие кумекалъе Кудалиса 300 рекӀаравги вачӀана. Гьенир микьго къоялъ халат рахъарал рагъал ккана. ЧӀахъадерил цо тухум-кьибилалъул цо хизаналъул гӀадамал цоцалъ рагъулел рукӀана. Цояв имамасул рахъалда, цогидал гӀурусазул рахъалда. ГӀинкъав-ХӀажиясул васги гӀурусазул рахъалда вукӀиндал, хӀалица ворчӀана инсуца чӀвачӀого. Хъала цӀуниялъе нухмалъи гьабулеб букӀана поручик МухӀаммад-Къадияс. Гьеб рагъда рукӀаго, Шамил имамас Даниял СултӀанихъе гьадинаб кагъат бачӀана: ЧӀахъал мутӀигӀ гьаричӀого яги дудаго цадахъ ругел муридзаби лъугӀичӀого, тӀадвуссунге, – ян. Хъала бахъун бажаруларин, жибго теян абуразда Даниял СултӀаница абуна, имамасда цебе гьумер чӀегӀерлъизегӀан, жиндие ЧӀохъ хвезего бокьилилан. Муридзабаз росдал гъоркьияб авалалда кверщел гьабуна. Цинги тӀаде лъана чӀахъадерил хобалазул рахъалда чӀарал мунапикъзабазул аскаралде. Гьеб къоялъ Даниял СултӀаница ункъго наибасда амру гьабуна росулъго чӀаян, хутӀарал наибзабазул аскаралги рачун, Агълар-ханасул аскар рещтӀараб бакӀалда кӀанцӀана. Цогидал наибзабазда амру гьабуна цӀедехӀ ва гӀахущ рещтӀараб бакӀалда гьужум гьабеян. Гъумекдерил мунапикъзаби Агълар-ханасул байрахъги гъоркьго тун, тӀурун ана. Даниял СултӀаница муридзабазда амру гьабуна цӀедехӀдерилги гӀахущдерилги кодове щванщинав чи чӀвайилан. Агълар-ханасул кквезе щварал гӀадамал тӀаса паталги бахъун нахъе риччаян. Къасиялде чӀахъадерил ракьги тун, рахъ-рахъалде лъутун ана гьел. Муридзабаз цо-цоккун росдал авал рахъизе байбихьана. ТӀоцебе халаялде нух бахъана чӀахъадерил муъминзабаз. ИчӀабилеб къоялде муридзабаз росу кверде босана. Даниял СултӀаница амру гьабун букӀана сардилъ чӀахъал росулъа нахъе инчӀого рукӀине, щивав наибас хъаравуллъиялъе нус-нус чи теян. Жидеего давла бакӀариялдасан гьелги регӀичӀого, хъизан-лъималгун баччизе кӀвараб жоги босун, радалалде чӀахъадерил 800-гӀан чи Гъумекиве лъутун ватана. Гьездасан 228 чи гӀурус аскаралде хъулухъ гьабизе ана. Гьелдаса нахъе Дагъистаналъул рекӀаразул полкалда муридзабазда данде рагъулел рукӀана гьел. ЧӀохъ даран-базаралъ хьвадулел гӀемерал бечедал чагӀи рукӀиналъ, муридзабазе гьенисан гӀемераб давла щвана. Нахъе унаго, имамасул аскаралъ чӀахъадерил росу бухӀана. ЧӀохъ росу бахъулаго, муридзабазул 200 чи шагьидлъана ва 1000-гӀан чи лъукъана. 1857-абилеб соналъ имамас ГӀандиб тӀобитӀана, киналго наибзабиги, цӀар бугел гӀалимзабиги, муфтиялги ахӀараб мажлис. Имамас данделъаразда цебе лъуна цо суал. Жив имамлъун вищаралдаса 10 соналдаса тӀаде заманги ун бугин, гъазаватги халалъулеб бугилан. Цинги Шамилица данделъаразда гьарана, жиндир бакӀалда имамлъун цойги бажаризе бугев чи вищеян. Жив гьесул кумекчилъун вукӀине хӀадурав вугилан. ГӀемерисел наибзабаз абуна, Шамил гурев чи имамлъун тезе жал разиял гьечӀилан ва гьесда гьарана тӀаде босараб амру тӀубайилан. Шамил хадубккунги гъазаваталъе бетӀерлъи гьабизе разилъана. Мажлисалда данделъараз хӀукму гьабуна, рузман къоялъ щибаб мажгиталда гъазаваталъе кумек гьабеян Аллагьасда гьарун дугӀа гьабизе. Байтулмалалъул гӀарац чуярагъ босизеги, диналъул хӀажатал тӀураялъеги ва лъутун рачӀарал солдатал хьихьиялъеги харж гьабизе. ЧӀвазе къотӀарав чиясул лъимал ругони, гьесул боцӀи-мал бахъичӀого тезе. Хъулухъалдаса вахъарав наиб яги муфти нахъеги гьебго хъулухъалде тӀамичӀого тезе. Наибзабазда тӀадаб лъун гьабизе жидерго вилаяталда тункӀи-ххарил нахърател букӀинабизе. Тифлисалъул хъахӀаб гӀарац гӀурусазул гӀарацалда цадахъ къабул гьабизе. Рузман къоялъ рузман бай гуреб цойги хӀалтӀи гьабичӀого тезе ва цоцазда гьоркьоб жахӀда гьабичӀого, цояс гьабураб цогидас хвезабичӀого тезе.